Asiah. Nan turi Asiah. Keu Asiah gampông nyoe. Asiah. Na Asiah nyoe nan hana. Hana lé. Nyan Asiah nyan suami keu Fir'aun. Suami Fir'aun. Tapi kiban cara geumudeb suami nyoe Fir'aun nyan sigoe salah ipanggang tu. Ka ipoh ipanggang. Jahat that man Fir'aun. Hai, itu jeuet peugah droe Tuhan. Meusyaitan hai jeuet peugah. Hana makhluk nyang paleng brok ateueh donya nyoe, tapi selain nyan na pernah ngon syaitan nyan na pernah. Na pernah dimutlak-tlak kisah dua. Hai soe brok akai dua tu. Brok droe keu syaitan. Lôn hana jeuet dawa droe keu Tuhan. Tapi droe ka jeuet. Lôn jeuet kutobat mantong nyoe, kutobat. Oh, bèk katobat. Meunyoe katobat jeuet brok lôn. Arti jih paling jahat Fir'aun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izin Abiya, lôn semuanya. Abiya, lôn sering lôn ingat keu suami tentang sembahyang. Nyoe kejadian karena larang tu. Tapi karena sabe lôn peuingat, ada rasa sehingga beliau geubeungèh. Karena nyan cit ada ka geuteupeue nyan bahwa memang kewajiban. Jadi karena ka sering beungèh, lôn jinoe ka mulai berdiam diri. Nah, lôn peuingat-ingat lé. Peu kheueh nyan jeuet keu berdosa. Mungkin ada geutelepon kadang sering hana lôn HP, kan. Peu kheueh nyan lôn mantong teumasuk istri nyang taat ataupun keu durhaka, Abiya? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, meunyoe tanyoe selaku manusia cit na masa-masa kadang nyang bosan, ha? Beungèh, jengkel, basa laén nyoe kan. Sebenarnya yang dalam agama yang wajib menasihati suami kepada istri. Tanyoe istri hana kewajiban. Jadi, cuman tanyoe istri tapeugah-peugah nyan hanya sebagai amar ma'ruf nahi mungkar atau nasihat. Nasihat nyan adalah sebagai buet nyang untuk mencapai kelebihan bagi geutanyoe, kon saboh kewajiban. Jadi, ingat bahwa tanyoe keu suami nyan hana wajib. Tanyoe hanya melayani gobnyan lagèe nyang wajib. Geuyue seumbahyang gobnyan, nyan mandum hana wajib. Cuman tanyoe tausahakan kiban cara ngon suami nyan kan beuna pahala. Maka tanasihat untuk mendapatkan pahala mantong. Asai ka lheueh tapeugah, ka na pahala tanyoe. Jadi hana peue suami nyang lagèe nyan, bèk jeuet keu bosan tanyoe. Karena pakon Nabi peugah, karena udeb-udeb ureueng-ureueng inong nyang mulia nyoe, nyoe cit peunoh deungon cobaan-cobaan. Mandum, nyoe contoh Nabi peugah. Ha? Asiah. Nan turi Asiah. Keu Asiah gampông nyoe. Asiah. Na Asiah nyoe nan hana. Hana lé. Nyan Asiah nyan suami keu Fir'aun. Suami Fir'aun. Tapi kiban cara geumudeb suami nyoe Fir'aun nyan sigoe salah ipanggang tu. Ka ipoh ipanggang. Jahat that man Fir'aun. Hai, itu jeuet peugah droe Tuhan. Meusyaitan hai jeuet peugah. Hana makhluk nyang paleng brok ateueh donya nyoe, tapi selain nyan na pernah ngon syaitan nyan na pernah. Na pernah dimutlak-tlak kisah dua. Hai soe brok akai dua tu. Brok droe keu syaitan. Lôn hana jeuet dawa droe keu Tuhan. Tapi droe ka jeuet. Lôn jeuet kutobat mantong nyoe, kutobat. Oh, bèk katobat. Meunyoe katobat jeuet brok lôn. Arti jih paling jahat Fir'aun. Tapi Asiah geucuba deungon suami menjadi Fir'aun, gobnyan jeuet keu penghulu, saidah deungon uroe akhirat. Saidah uroe akhirat. Jadi, kiban cara gobnyan jeuet keu geumudeb ngon saidah? Peue keuh hana cobaan? Peunoh deungon cobaan, cobaan.